Hey, my youth, yuh know weh yuh a watch. Dancehall Skilla. Wagwan, my people, Dancehall Skilla here again. Blessed manners and respect to each and everyone. I'm going to present to you a certain amount of videos that I saw. So, my people, here I am going to present a video to you that's going to show some things that happened at the scene of where a truck overturned and end up on one of its sides. Some words that have been said in the video have me wondering about the situation, because based on some words that at least the two persons have said in the video, it makes me wonder and also raises my concern about whosoever might have been inside of that truck that overturned. Notice I said might have, viewers, subscribers, because the video didn't show certain things. But mi hear some words said in the video that have me thinking. Listen, mi a seh, some people, let's take a look at this video. Oh, and I don't have any confirmed information to determine where the video be recorded, and some of the scenes in this video might not be suitable for everyone. Viewer discretion is advised for this video. Observe with me. Him shoulda go look. Him frighten, yuh know. A traumatize, him traumatize and run gone, yuh know. Jesus God. Tell him nuh go out deh back. Bumba, chop chop pon di youth, pon di man hand. Eh? What? Mi a wonder if mi hear weh di person seh correctly deh so at one point, but look and listen. Wah gwaan deh? Look and listen. Wah gwaan out deh? Apple truck coulda just drive, so him coulda ease out him hand. Bumboclaat, good thing we all stop out SS right. Now this we a come. Yuh hear? Look, listen. Wah gwaan? Truck turn over. So di driver deh? Listen, listen, listen. Somebody inna di truck seh weh? They have to ease up the truck to get them out of there. Bumboclaat. Man inna di truck. So yuh hear some words that have been said in the video, my people. Eh? Yuh hear some words that have been said in the video? Listen to that part. 'Cause mi a wonder weh mi hear one voice a come from, and listen to weh someone seh. Listen that part. Listen this, my people. Listen. Somebody inna di truck seh weh? Listen again, listen. Somebody inna di truck seh weh? That raises my concern right deh so. That right deh so raise my concern. Jah. And, my people, I'm just hoping for the best, because based on some words mi hear inna di video deh, based on the situation that mi get the understanding from the video and so forth, I'm just hoping for the best. Let me know what you think about that situation deh. Jah know. If you're new to my channel, click the subscribe button and click the notification bell so that you can be notified whenever I post a video. Remember to click all. Now, my people, I'm going to present a video to you. And this video is going to show some persons who seek medical help. I don't know where the video be recorded. I don't have any confirmed information to tell certain things about the video, nor about the persons we can see in the video. However, mi hear a person seh some words in the video that have me thinking. Let me present the video to you so you can look at the video for yourself and listen to what the person said in the video for yourself. I'm not able to confirm if any words that the person said in the video are accurate or even true. You can tell me if you believe or if you don't believe the words of the person saying the video. Look and listen. Viewer discretion is advised for this video. Observe and tell me what you think. Sir Tufton seh di healthcare system alright inna Jamaica. Watch out now, mi bredren. Mi come a Cornwall Regional Hospital. Come visit one patient. And when mi go a di emergency department, about 50 odd to 100 patient mi see, bredda. Everybody siddung pon a chair. Look around di place, bredda. Look around di place, bredda. Look around di place, bredda. Eh? Not even a bed. Not even a bed fi patient dem fi lay down pon. Tell mi now, inna Jamaica, dem nuh totally disgrace dis. Eh? God Almighty, look how money di Jamaica Labour Party deh thief and rob. Look how much money Tufton rob and thief. And look pon Cornwall Regional Hospital, not even a bed. See deh, every patient yuh see inna so siddung 3 day, 4 day, 5 day. People, mi nuh know bout nobody else, but yuh see, when it comes down to seeing certain things like this, it kinda just have mi thinking certain, Yuh know, mi people, tell mi weh yuh think, yeah. Mi a move on to another topic. It just really sad, yuh know, it just sad. It's sad. Mi a tell yuh, it just sad. Jah know. I saw a video that shows a motorcycle in a position that have me thinking and have me wondering, how did that happen? How that motorcycle reach deh so? How? Eh? This is what I think. Based on what I see in the video, in my point of view, the motorcycle was basically touching two roofs. That's in my point of view, based on what mi see inna di video. How it reach deh so? How? I'm wondering how. Let's take a look at the video, my people. You tell me what you think. 'Cause I'm wondering how the motorcycle reached there, because I didn't get any confirmed information as to what caused that or how the motorcycle reached deh so. But if it reached there the way how I think, OMG. Anyways, let me know what you think. Viewer discretion is advised for this video. Observe with me. Already. Hey. Already. But hold on deh. Di way how deh so look, how deh so look so? How dat part a look so yah so? How dat wheel over deh? What? How? How that happened? I'm wondering. Look pon, yeah, anyways, my people. Tell me what you think. Tell me what you think might have caused that. If you're new to my channel, click the subscribe button and click notification bell so that you can be notified whenever I post a video. Remember to click all. Now here I'm going to present a video to you that's going to show some things that happened because of a confrontation between two persons. And in my point of view, or based on certain behaviors that mi see in the video, it seems as if that there was at least one person who was trying to de-escalate the situation. I pay attention to some things that I saw in the video, like some words that mi see on something, and the video shows one of those persons who was involved in the confrontation at one point holding a type of object. However, I also noticed something what the other person who was involved in the confrontation did as well to, you know, viewers and subscribers, and the whole thing have me thinking. But overall still, to each and every one, please, it's best to talk over your differences. Avoid certain type of confrontations. You see? Yeah, try and talk over your differences. But anyways, take a look at this video. Observe. Oh, and viewer discretion is advised for this video. Observe with me. Lick me. Box her across her face, shut up. Wow. I'm wondering what the person did right here. So one of those persons, mi see, what was that? What's that? Well, mi see, mi notice, mi see like the person's hand, but mi can't clearly see. What's that? And I'm trying to look. All right, my people, so here's where I'm going to leave it. Big up and respect to each and every one. If you're new to my channel, click the subscribe button and click the notification bell so that you can be notified whenever I post a video. Remember to click all, and until the next time, my name is Dancehall Skilla. Big up. Hey, my youth, yuh know weh yuh a watch?